Na kakye naninshabaho gavumenti eri aha. Ninsiima nrm takagiire hare. Ebi byona bantu mwe turekye kuza aha tukarya tukecanga tukaijuka ahi ahi gavumenti egi erikuba ahi yatwihire. Nimbashaba ngu muteerere gavumenti omu ngaro ya nrm. Nituza aha tugamba nambwenu nk'oku mubaire nimureeba niharabamu byabomu harabamu ebingi abaine amasimu aga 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 WhatsApp mubaire nimureeba ekiro. Haza mutakagira ngu obwo eki n'eky'amaani nikwo byabaire bitaaha. Kwonka murekye turekye kwebwa banywani bangye. Mugume mugambirire nrm, nyowe ninkisiima nk'omuntu, naitwe nk'abakyara kushanga ngu omuntu oyemereire aha ahagati y'abantu kikaba kitakabahoga. Mbwenu nitusiima nrm munonga. Naninshaba ba chairpersons ab'entebe y'okubanza abakuba bari aha mwemerere Wellen nawe areebe ngu naitwe gavumenti twagitahira obugyenyi. Twabakiira entebe ya kabiri LC2 nobu wakuba noruga omu gomborora omu tawuni kanso endiijo etari egi eya Buremba. Parish councillors tinkumanya yaaba bariho aha twakwakira Honarebo Sipiika niwe sipiika wa tawuni kanso egi. District councillors Honarebo Peterson we ari aha nkizaho abantu omukono abamwe maba tibakukumanya so ogwo nawe ninjwekyera n'owa district chairperson tiyaija kwonka twamujwekyera. Ahandi mwebare munonga. Mwebare gavumenti nayo yakutahira obugyenyi. Ekindi kakyeho aha bushwere mwahurira ngu ndi owa Mothers Union. Hati ebyo twakiire okukira munonga Edith ayebare munonga kuhikiiriza. Twakiire omu Mothers Union.